Timor-Leste sempre aposta ka kaer metin kona-ba tratadu ne'ebé eziste tiha ona entre Olanda ho Portugal. Ida-ne'e mak sai hanesan baze fundamentál, jurisprudénsia ne'e. Ne'ebé baze ida-ne'e mak ita kaer metin iha negosiasaun ita-nian. Ne'ebé ita-nia prinsípiu kaer metin baze tratadu ka legál ida-ne'e, ao mesmo tempo invoka lei internasionál hanesan ita-nia forsa. Entaun, ita-nia prinsípiu mak ne'e, ita luta, defende de'it buat ne'ebé maka tuir lei internasionál haruka pertense ba ita, no ita sei la negosia ka ezije buat ne'ebé la'ós tuir lei internasionál nian ne'ebé ke la pertense ba ita. Entaun, ita defende buat ne'ebé tuir lei haruka, tuir mós ita-nia istória ne'ebé ke iha, katak ida-ne'e mak pertense ita-nian, ita luta defende ida-ne'e. Ne'ebé progresu ne'e la'o hela, kontinuasaun la'o hela. Ne'ebé hein katak ho lideransa Prezidente Indonézia nian foun agora, ho ita-nia Primeiru-Ministru, ita-nia Prezidente, ne'ebé ke interasaun di'ak, iha tempu oportunu, ita bele finaliza ita-nia fronteira rai, para depois bele fó liután oportunidade ba ita-nia kooperasaun la'ós de'it a nivel G2G, ka business to business, maibé liuliu maka people to people. Ne'e tanba sira-ne'e mak hela iha fronteira, iha sosiokulturál ne'ebé ke kesi metin sira tuir ita-nia tradisaun, ita-nia kultura, ita buka para sira bele promove espíritu amizade, kooperasaun, para kria estabilidade iha fronteira.